Hello tout le monde, aujourd'hui unboxing de chez Pokémon. Ça fait longtemps non? Aujourd'hui on s'unbox toutes mes précommandes pour EV03 et vous allez voir tout ce qu'on va s'ouvrir sur la chaîne prochainement. On commence avec un total de 16 blisters solo pack, il y en aura 8 pour l'ouverture et 8 autres pour ma collection. Ensuite je lui ai pris 2 ETB qu'on s'ouvrira évidemment en 2 vidéos. Je me lance dans la collection de displays scellés, je lui ai donc pris 2 displays avec les caisses protection. Je lui ai pris également 2 autres displays, une qu'on s'ouvrira sur la chaîne et une autre qu'on va se box break ce soir sur Whatnot. Et un petit carton de tripack pour faire le plein de vidéos. Ça t'a plu? Alors n'hésite pas à aller faire un tour sur son site.